Коррупципе кӗрешесси, коррупци сӗмӗллӗ преступленисене тупса палӑртасси республикӑра ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫак ӗҫ регионта тивӗҫлӗ йӗркеленсе пырать. Республикӑра коррупци ҫулне пӳлес тӗллевпе влаҫ тытӑмӗнче тата тӗрлӗ ведомствӑра тӑрӑшакансем вӑй хураҫҫӗ. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Халӑха та йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тимлӗх уйӑрма, вӗсене яваплӑха туллин туйма хӑнӑхтармалла. Правительство ҫуртӗнчен коррупцие хирӗҫ кӗрешекен черетлӗ лару иртрӗ. Канашлӑва район администрацийӗн ертӳҫисем те видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне йӗркелекенсене патшалӑх тӗреклӗ пулӑшу парать. Хыснаран панӑ укҫа-тенкӗпе вара тухӑҫлӑ, усӑллӑ тата вырӑнлӑ усӑ курмалла. Шел пулин те, ҫак йӗркене пӑсакансем те пур. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ 76 субъектран 29 субъект йӗркене пӑснӑ. Ҫак сӑлтава пула 48 миллион ытла укҫа-тенкӗ каялла шыраса илнӗ. Ултӑ субъектран вара суд йышӑнӑвӗпе укҫа-тенке шыраса илес тӗллевлӗ. Кун пирки экономика аталанӑвӗн министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Инна Антонова пӗлтерчӗ. Патшалӑх укҫине хута яма ирӗк париччен ҫак пулӑшӑва тивӗҫекенсене малашне тӗплӗнрех тӗрӗслемеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Коррупципе кӗрешес ӗҫре кукӑр аллисене ӗҫрен хӑтарса явап тыттарасси ҫеҫ мар, ҫакӑн йышши тӗслӗхсен шутне чакарас тӗллевпе профилактика ӗҫӗсем ирттересси те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та массӑллӑ информаци хатӗрсенче коррупципе кӗрешессипе ҫыхӑннӑ хыпар ытларах пулмалла. Цифра аталанӑвӗн министрӗ Михаил Анисимов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫ тӗплӗн йӗркеленсе пырать. Халӑх патне кирлӗ хыпара пур енлӗн илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.